Sen her yıl yaş gününden birkaç gün önce bir sorun yaşarsın. Sonra da mutlu yıllar senin önüne pasta koyarlar. Yani tabii progres haritada Ay Pluto karesi varken ağlatırlar, onu söyleyeyim. Yani bir şey başlattığında arkadaşım, gökyüzündeki pozisyon neyse öyle gidiyor. Yani hiçbir şekilde müdahale etmen mümkün değil. Bu aynı zamanda senin söylemen, söylediğin sözler, yaptığın işler, aldığın kararlar, hatta düşündüğün sorular bile aslında gökyüzünde, bu da horary. Yani o sorulara bile cevap var. Onların da aklına gelen soru da horary ile cevaplanıyor. Yaptığın işte seçim astroloji ile ilgili. Yine para evinde sıkıntılı bir şey olmamalı. Eğer sen ticari bir mantalite başlatıyorsan ikinci evde sert etki istemiyoruz. Para evinde bir gerilim, bir kare açı, tek kare pozisyon istemiyoruz. Çünkü sen ticaret düşünüyorsun. Orada tek kare var. Olmaz. Yani bu senin para konusunu kısıtlar. İşindeki kaynaklarını kısıtlar. Bu her zaman böyledir. Yani isterse mesela trading yapıyorsun, ikinci ev sıkıntılı, yapma. Yolculuğa çıkarken mesela yolculuğa çıkıyorum, 3-9 aksına bakacağım. Yani 3-9 aksında gerilim istemiyorum. Ondan sonra çünkü yaptığım eylem yolculukla ilgili bir eylem ve 3-9 aksında bir gerilim olursa benim yolculukta bazı aksaklıklarla ve teknik sorunlarla karşılaşabileceğimi burada gösteriyor. Yolculuğa çıktığın an önemli. Bu Uranüs güzel açılar alıyorsa sürpriz getirir. Yani acayip bingo yaparsın, yani onu söyleyeyim. Mesela en tepede olduğunda ani beklenmedik olaylar, en altta olduğunda ani beklenmedik olaylar, birinci evde olduğunda ani beklenmedik olaylar, DSC'de olduğunda ani beklenmedik olaylar koyar. Ama ben bugüne kadar terste kaldığım tüm işlemlerde Uranüs buradaydı. Yani onu söyleyeyim, 7. evde Uranüs vardı. Ne zaman 7. evde Uranüs varsa ben terste kaldım. Aksayabilir ve Uranüs kare açılar aldıysa, beklenmedik olaylar en tepede, DSC'de, ASC'de, IC'de istemiyoruz. Yani kare almış bir Uranüs istemiyoruz. Yine şimdi Lilith, bak şimdi şöyle çalışır 7. evde. Doktor sana teşhis koyamaz. Ya da koysa da yanlıştır. Yanlış tedavi uygular. Genellikle. 7. ev, 6. ev, 8. ev Lilith'ler hep böyle çalışır. Kader senin seçimlerinle ilgili olduğu için sen şimdi gitmedin yurt dışına. Tamam, diğer versiyon başlayacak. Anladın? Versiyonları var. Asla erteleyemezsin. Sadece sana en uygun olan, işte biz buna kaderde manipülasyon diyoruz ya. Eksantrik İlimler Akademisi'nde online astroloji eğitimlerimiz devam ediyor. Horary astrolojiden medikal astrolojiye, dünya astrolojisinden ilişkiler astrolojisine, finansal astrolojiden kendi geliştirdiğimiz astro trading teknik analiz yöntemlerine kadar birçok uzmanlık alanıyla eğitimlerimiz sizleri bekliyor. Derslerimize dünyanın her yerinden katılabilirsiniz. Eğitimlerimiz farklı içerikler üzerinden online uygulamalı olarak gerçekleşmektedir. Müfredatımızda bulunan konuları dilerseniz tek tek konular halinde veya hazırlık, temel, ileri, uzman, seviye sınıflarımızda full paket içerik olarak da öğrenebilirsiniz. Katılımcılar pekiştirmek istedikleri konularda tekrar derslerimize ücretsiz olarak da katılabilirler. Kampanyalarımızdan faydalanmak ve detaylı bilgi için 0543 297 55 30 numaramızdan hemen arayın. Instagram hesabımızdan ve web sitelerimizden bizi takip edebilirsiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Nasılsınız? İyisinizdir, umarım her şey yolundadır. Seçim astrolojisi dersinde sonda kaldık. Şimdi gelelim bu geceki derse. Seçim astrolojisi ile ilgili sizlere ekstra paket dersler göndermiştim. Onları inşallah izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de mutlaka izleyin, çünkü orada ekstra bir sürü örnek var. Arkadaşlar şimdi sizlere bu geceki dersimde seçim astrolojisi kapanış. Konuyu şöyle bir toparlayalım. Nerede kalmıştık? Evet, seçim astrolojisi ile ilgili bizim ana temamız neydi arkadaşlar? Gökyüzünde yani seçim astrolojisi yaparken ASC dispozitörü düzgün bir yerde olmalı. Özellikle 8. evde, 6. evde olmamalı. ASC dispozitörü 12. evde olmamalı. Yani kurallarımız vardı. Neydi bunlar? Her zaman için ASC dispozitörü yaptığımız işi temsil edeceği bakımından ASC dispozitörün 8. evde olmasını ve 12. evde olmasını ve 16. evde olmasını pek de hayra alamet bulmuyorduk. Dolayısıyla ASC dispozitörünün daha rahat pozisyonlarda olması bizim daha çok hoşumuza gidiyordu. Özellikle 7. evden de karşıdan bize bakan bir gezegen olmamasını kabul ediyorduk. Yani buralarda böyle şey olmazsa daha rahat bir pozisyon olacaktı ve yaklaşan açılar bizim için önemli oluyordu. MC noktası bizim için önemliydi. ASC noktası bizim için önemliydi. MC noktası bizim başarı oranımızı, IC kök noktayı yani şu eksenlerde önemli olayların yani önemli karelerin ve tek karelerin olmamasını yeğliyorduk. Yani bir şey başlattığında arkadaşım
gökyüzündeki pozisyon neyse o öyle gider yani. Öyle gidiyor. Yani hiçbir şekilde müdahale etmen mümkün değil. Bu aynı zamanda senin söylemen, söylediğin sözler, yaptığın işler, aldığın kararlar, hatta düşündüğün sorular bile aslında gökyüzünde. Bu da horary. Yani o sorulara bile cevap var. Onların da aklına gelen soru da horary ile cevaplanıyor. Yaptığın işte seçim astrolojisi ile ilgili. Daha çok arkadaşlar 7 planet olarak düşünmenizi tavsiye ederim ilk etapta. Yani bu 7 planeti önemseyin. Yani majör olarak bunlar geçerli. Tabii ki Uranüs, Neptün, Plüto geçerli ama bunlar bizim dispozitörlerimiz. Yani diğerlerinin zaten dispozitör mantalitesi olmadığı için kabul etmiyor muyuz? Ediyoruz ama biz daha çok onların açılarını, yani Neptün, Uranüs, Plüton'un daha çok açılarını kabul ediyoruz yani. Açı kabul ediyoruz. Onların bir yöneticiliklerini kabul etmiyoruz. Dolayısıyla burada 7 planeti önce bakın, yani durumu bir görün. Daha geniş olarak da full planet olarak da açıp bütün gezegenler etkisiyle de seyredebilirsiniz. Yani haritayı görebilirsiniz. Yine burada bir iş yapmak için özellikle evet dedik ki ASC kuvvetli olacak. 7. evde müşterilerimiz oluyor. İş yaptık. Bu bizim işimiz. Bu bizim müşterilerimiz oluyor. Bu ortak kazançlarımız oluyor. Bu verdiğimiz hizmetle ilgili yer oluyor. 6. ev. 6, 7, 8 yani 7. evde bizim müşterilerimiz gelmiş oluyor. Dolayısıyla hani orada da böyle ters etkilerin olmaması gerektiğini de bilmeniz gerekiyor. Yani orada olumlu etkiler olursa daha iyi. Yine para evinde sıkıntılı bir şey olmamalı. Eğer sen ticari bir mantalite başlatıyorsan 2. evde sert etki istemiyoruz. Yani para evinde bir gerilim, bir kare açı, tek kare pozisyon istemiyoruz. Çünkü sen ticaret düşünüyorsun. Orada tek kare var. Olmaz. Yani bu senin para konusunu kısıtlar. İşindeki kaynaklarını kısıtlar. Bu her zaman böyledir. Yani isterse mesela trading yapıyorsun, 2. ev sıkıntılı, yapma. Yani bu her yaptığın iş için geçerli. Dolayısıyla tabii ki vergi dairesi esas olan işlerde arkadaşlar şimdi 9'a kadar, hani 6'ya kadar açık yer. Vergi dairesine gidebiliyorsun ama bu yaptığınız her işte geçerli. Yani sadece vergi dairesine gidip başvurmalı işler düşünmeyin. Yani bu aldığınız kararlar yolculuğa çıkmakla ilgili olaylar. Ondan sonra yolculuğa çıkarken mesela yolculuğa çıkıyorum, 3-9 aksına bakacağım. Yani 3-9 aksında gerilim istemiyorum. Ondan sonra çünkü yaptığım eylem yolculukla ilgili bir eylem ve 3-9 aksında bir gerilim olursa benim yolculukta bazı aksaklıklarla ve teknik sorunlarla karşılaşabileceğimi burada gösteriyor. Yolculuğa çıktığın an önemli. Tabii ki burada yolculuk şimdi 3-9 aksı yol demek ama arkadaşlar şimdi sen eylemin muhteviyatında sen zaten yolculuğa çıktığın için ASC yolculuk olmuş oluyor. Yani eylemin içeriği yolculuk çünkü. Dolayısıyla sen ASC dispozitöründe burada önemseyeceksin. ASC dispozitörü 12. evde, 8. evde, 6. evde yorucu bir yolculuk veya zorluklarla geçen bir yolculuk haline getirebilir işi. Çünkü ASC dispozitörü senin yaptığın işin kimliğini gösteriyor. Yani şimdi o zaman sen yolculuğa da çıksan, herhangi bir iş de yapsan ASC dispozitörü sakatta olmayacak yani. Mesela ameliyata giriyorsun ya da bir hastalık, bir şey var, bir şey yapacaksın, bir eylem. Ben mesela bunları önemsiyorum. Yani benim horary ile seçim astrolojisi arasında hiçbir fark yok. Atları değişik. Aradaki fark şöyle bir ince çizgi var. Horary aklına gelen soruları açıklar. Aslında horary'nin içinde soru değil, olay anı haritaları da vardır. Yani çok enteresan horary. Yani horary aslında seçim astrolojisiyle çok birbirine benziyor yani. Seçim astrolojisinde eylem var. Horary'de soru var. Yani ince nokta burası. Yani olay olmasa bile aklındaki soruyu sorabiliyorsun ama seçim astrolojisinde bu yok. Seçim astrolojisinde eyleme geçme planı var. Yani seçim astrolojisinde geleceği planlıyorsun. Horary'de plan yok. Horary tamamen doğaçlama. Aklına gelen soru önemli. Horary'nin bir de yani olay anı haritaları var. Hani kriminal tarafı da var. Yani mesela bir şey oldu, o ana bakıp nasıl olduğunu anlayabilirsin horary teknikleriyle. Ondan sonra yine geçmiş açılar, geçmişte olanları, gelecek açılar, şimdi olacak olanları burada gösteriyor yani. Yani ben mesela kriminal astrolojinin içinde horary kullanıyorum. Ama horary'yi olay anı olarak kullanıyorum. Yani olayın olduğu anın haritasını açıyorum. Horary gibi yorumluyorum. Yani bu böyle olmuş, buradan gelmiş, bunun teyzesinin kızı bu, bunun şu fail olayı şu. Hani fail şununla bağlantılı falan gibi böyle ya da maktul fail ilişkisi konusunda horary'den esinlenerek hazırlıyorum. Kriminal astrolojide
Yani piyasada yok yani. Yani piyasada kriminal astroloji ile ilgili hiçbir bilgi yok. Bunu da ben icat etmedim ama yani çok çok eskilerden Devrim Hoca veriyormuş kriminal astroloji ama artık vermiyor. Türkiye buna hazır değil deyip bırakmış. Ondan sonra çok yıllar önceden bir iki defa vermiş kriminal astroloji. Devrim Hoca, Devrim Dönen ama artık vermiyor. Ben kendim geliştirdim. Devrim Hoca'dan böyle bir eğitim almadım. Horary ve seçim astrolojisi birleştirerek yorum yapılıyor. Ama bazı böyle önemli etkiler. Yine ASC, MC çok önemli. Olayda kim ne yaptı bu taraf önemli. Yani saldırgan burada hep. Yani 7. evde saldırgan var. Yani bir saldırgan olay inceliyorsunuz. Hani fail her zaman 7. evde. Gizli kapaklı konular 12. ev, 8. ev. Yani bu şekilde böyle yorumluyoruz. Aynı seçim astrolojisi gibi, aynı horary gibi ayın geçmiş açıları. Yani kriminal astrolojide geçmiş açılar var arkadaşlar. Yani geçmiş açılara bakıyoruz. Yani bir tek olay bu. Fark kriminal astrolojide. MC'de Mars varsa şimdi bu mesela plansa bu böyle paldır küldür yani. Yani paldır küldür gidersin. Neden? Mars çünkü mantık yok, tamam mı? Dolayısıyla ben mesela en tepede Mars'ı sevmiyorum pek. Yani bir işlem yaparken beni çok aceleci yapıyor. Yani o esnada plan yapmadan paldır küldürü atlatıyor beni yani. Mesela Mars'ı tepede sevmiyorum. En tepede yani. Olmasın yani. Ama mesela Mars güzel açılar aldıysa yücelimde falan da olur. Ama mesela Mars yengeç zaten sakat yani. Bir de üstüne en tepede hani beni tamamen plansız yapıyor. Dolayısıyla ben Mars'ı en tepede istemem. Yani bir trade işlemi yapacaksam yani ya da bir herhangi bir işlem yapacaksam yani fark etmez trade millet yani bir iş yapacaksam. Daha ben böyle Merkür yani retro bir gezegen olmasın ama çünkü retro bir gezegen en tepedeyse o işi bir daha yapmak zorunda kalırsınız. Yani bir daha üstünden geçeceksin. Çünkü retro bir gezegen var en tepede, yönetici retro yani. Dolayısıyla hani olumlu bile olsa açısı en tepede bir retro gezegen. Ben hani özellikle kişisel gezegenlerde Merkür, Venüs istemiyorum yani. Neden? Çünkü bunlar beni geriye sarıyor. Yani o işi yapıyorum bir daha yaptırıyor bana. Aynı şeyi bir daha yapmak zorunda kalıyorum. O yüzden ben bunu özellikle MC'de, IC'de istemem. Yani retro bir gezegen varsa MC'de, IC'de istemiyorum yani. Nereye koyarsanız koyun ama MC, IC'yi koymayın. Mars 1. evde olabilir ama en tepede olmamalı. 1. evdeki Mars'a sakattır. Yani seni plansızlaştırır. O yüzden burada ama Mars yücelimdeyse, kalitesi yüksekse, güzel açılar alıyorsa olabilir. Ama Yengeç burcundaki bir Mars'ın tepede ne işi var yani? Dolayısıyla istemem, yapmam. Burada Uranüs arkadaşlar mesela en tepede olduğunda ani beklenmedik olaylar, en altta olduğunda ani beklenmedik olaylar, 1. evde olduğunda ani beklenmedik olaylar, DSC'de olduğunda ani beklenmedik olaylar koyar. Ama bu Uranüs güzel açılar alıyorsa sürpriz getirir. Yani acayip bingo yaparsın. Yani onu söyleyeyim. Tabii güzel açılar varsa. Mesela Ay Uranüs sinirlerinde en tepede böyle pıt diye alırsın yani, tamam mı? Özellikle elektronik parada falan. Ama ben bugüne kadar terste kaldığım tüm işlemlerde Uranüs buradaydı. Yani onu söyleyeyim. 7. evde Uranüs vardı. Ne zaman 7. evde Uranüs varsa ben terste kaldım. Yani ben long bastım, short çıktı yani. Tamam mı? Halbuki bütün hesaplarımı yapmıştım. Her şey longtu yani. O işlem longa gidiyordu. Ama Uranüs 7. evde olduğunda bütün planlar aksayabilir ve Uranüs kare açılar aldıysa, beklenmedik olaylar en tepede, DSC'de, ASC'de, IC'de istemiyoruz. Yani kare almış bir Uranüs istemiyoruz. Yine ben daha çok Uranüs'ü gördüm. Hep 7. evimdeydi. Yani ne zaman terste kalsam Uranüs 7'de abi. Dolayısıyla hani 7. evden karşıya bakıyor böyle. Böyle bir Uranüs var. Yani terste kaldığım işlemlerde böyleydi. Şimdi Koç yükselsem Mars Aslan'da 7. ev boş, güzel. Uranüs 2. evden geliyor. Ama Satürn'de kare mesela. Bu şimdi biraz sorunlu bir şey. Sorunlu bir zaman dilimi. Yani Satürn Uranüs arasında retro kare var. Yani Satürn retroya gidiyor. Yani Satürn'ü kareleyecek. Uranüs'ü kareleyecek. Ama Ay Venüs kavuşum Uranüs'e önce varıyor. Yani Ay Venüs burada şipşak, hani kısa vadeli bir işlem. Hani işleme giriyorsun çıkıyorsun hemen. Yani 20-30 dakikalık bir işlem için bu kullanılabilir. Tabii burada dikkatli olunması lazım. Şiron 1. evde seni yaralayabilir. Mars burada Aslan burcunda gayet güzel. Ama Plüto karşıtlığından çıkmış bir Mars var, yanıltabilir. Çünkü Mars Plüto karşıtlığı manipülasyon demek. Açı bozulmuş, yani uzaklaşmış ama hala yanıltıcı etkisi senin üzerinde. Dolayısıyla ASC dispozisyonuna böyle bir yanıltıcı bir şey koyarsak hani bizi burada strese sokabilir. Mars Jüpiter arasında 150 açılar var. Mesela bunu şimdi sevmedim ama Ay Venüs böyle 4. evde
girerken çok güzel oluyor. Çünkü 4. ev kasa demek. Hani cep demek, yani cebim. Yani ben burada özellikle olumlu açılarda böyle 4. eve vurdururum onu ki 4. ev kasa demek. Yani kasa benim kazanmamla ilgili. Kazandığımda 4. ev, benim bütün kazanma işlemlerimde 4. evde hep olumlu etkiler var. Yani ama mesela burada manipülasyonlu bir piyasa, yanıltıcı bir piyasa olduğunu da görüyoruz. Yine burada Mars'ın astroloji dispozisyonu Jüpiter'le olan 150'lik açısını hiç beğenmedim. Devam edelim. Şöyle bir Mars'tan çıkalım bakalım. Jüpiter'i kullanabiliriz burada. Sorularınızı aldım. Evet hocam, ileri seviyede finans astroloji göreceğiz. Ayrıca siz branş dersi olarak mı trading astroloji vereceksiniz? Evet, yani o fantazi. Yani isteyen alır. Yani bizim yani finans astrolojisi de aynı şekilde. Yani bu branş, yani isterseniz alırsınız, isterseniz almazsınız. Yani parayla ilgilenmiyorsanız almazsınız. Finans astrolojisini görmek zorunda değilsiniz ama yani şey var, yani astroloji, yani ne zaman para kazanılır, ne zaman şey olur, yani bunları öğrenmek istiyorsanız, parasal dengeleri, yani para kazanmayı hedefliyorsanız, trading borsa tamamen böyle, yani kripto paralar üzerine özellikle çok yoğunlaşacağım trading'de. Yani tamamen kendi isteğiniz doğrultusunda. İlki hocam, ben bugün işimden istifa ettim. Çalışmamaya karar verdim. Yoluma astrolojiyle devam etmek istiyorum. Haritam uygun mudur diye sormak isterim. Bir söyle bakalım haritanı. İstanbul'dan taşınmak istiyorum, Marmaris ya da Bodrum'a. Kesin kararlıyım ama doğru zaman ne zaman olur? Hocam biz Jüpiter orta seviyede medikal görmedik. İleri seviyede çok zorlanır mıyız? Zorlanmazsınız. Medikal, finansal, hani bunlar, şöyle diyeyim, zorlanmazsınız, anlarsınız konuyu. Problem yok ama yani bu dersler yani isteğe bağlı. Yani isterseniz görürsünüz, isterseniz görmezsiniz. Bundan sonra işleyeceğim bütün dersler seçmeli yani. Branş dersleri çünkü. Yani istersen hepsini alırsın. Siz hepsinde odaklanırsın. Yani burada tamamen sizin seçiminize kalmış ama çok hasta kişi geliyor. Yani dolayısıyla hani danışan, eğer sen bu işi danışmanlık düzeyinde yapmak istiyorsan, kişinin hastalığını teşhis etmesi, işte ona düzgün bir operasyon tarihi ayarlamakla ilgili hani tavsiye ederim ama medikal konusu, dediğim gibi, yani bilmek zorunda değilsin, finansal konusu gibi. Ama dediğim gibi sen bu işi profesyonel olarak yapmak istiyorsan sana her türlü danışan gelecek. Onu da belirteyim. İşinden istifa etmişsin, hayırlı uğurlu olsun. Astrolojiyle devam etmek istiyorsun. Akrep yükseliyor haritanda. Zaten yani akrep zaten direkt bu tarz konuların insanıdır. Haritanın en tepesinde Uranüs var. Yine bu yani astroloji figürlerini en tepelerde görüyoruz. Öğretmenlik vesaire, hani anlatmak, danışmanlık vermekle ilgili gündemler verir. Ay terazi yine ilişkilerle ilgili. Öğretmenliği mi bıraktın? Nasıl yani? Bir dakika şimdi. Öğretmensen keşke bırakmasaydın. Yani hem öğretmenlik hem bunu yapabilirdin. Ha, emekli mi oldun? Uzun süredir vermek zorunda olduğun kararları da önüne koydurur yani. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada bakarsak haritanda hani öğretmenlik alametleri var. Hani danışmanlık vermek, vermek. Akrep zaten haritan. Ondan sonra yani problem yok. Burada var. Yani Neptünle Merkür arasında da bir kontak var. Olumlu bir kontak var. Yine Şiron'la Neptün arasında da bir kontak. Güney Ay ile Neptün arasında bir kontak. Birinci evde olması. Yani 12. evden alması. Yani sen bu konularla ilgili, yine Güneş 3. evde, Kova burcunda. Yani bu astroloji ile ilgili gündemler verir. Yani zaten sen bu konulara meraklı insanlardansın. Haritanda en tepede Uranüs'ün olması. Yani bunu yapabilirsin. Ama var şimdi, Merkür Retrosu'nda verdin ya bu karara. Yani buradan geliyordu ya şimdi Merkür burada. Dolayısıyla yani bunu hep sorgulatabilir sana. Yani ikide bir ya acaba öğretmenliği. Gerçi ama sen daha önceden düşündüğün bir şeydi değil mi bu? Yani düşündüğün bir şeyi o zaman Merkür Retrosu'nda yapabilirsin. Yani planın bir türlü olmuyordu. Çünkü Merkür Retrosu aynı zamanda senin güneşine olumlu açılar getiriyor İkizler Burcu'ndan. Yani bu bir karar vermekle ilgili de bir gündem ortaya koyuyor Merkür buradan güneşine doğru. Yine Uranüs'ün de çok güzel kontakta. Yani öyle bir zamanda vermişsin ki bak mesela. Evet. Merkür, Güneş burada Uranüs'ünle de kontakta, olumlu kontakta. Ve Satürn de burada yine Güneş'in üzerinde. Yani sana artık bu kararı ver diyor. Merkür gerilerken de yine Güneş'ine olumlu açılarla geriliyor. Yani burada yine de arada böyle bocalı aklına gelebilir ama yani pek de zorlayıcı bir etki burada görünmüyor. Bak ben aynı zamanda size astroloji danışmanlık verirken bunlara iyi bakın. Şimdi bak Animate. Şimdi bu kişi
Bir kere bütün buradaki etkide sürekli sorun yaşıyor, tamam mı? Çünkü bura mimlenmiş. Mim var burada. Burada bir kontak oldu mu olacak hep o. Yani farklı versiyonlarla önüne çıkacak. Mesela örnek. Bakalım nasıl yaşamışım. Versiyonlarına bakalım mesela. 2021'den geri alıyorum. Oraya en yakın enerji. Bak şimdi. Venüs geçmiş. Bak şimdi en yakın 2020. Şimdi Venüs geçmiş. 2020 Ekim. Hatırlıyor musun? Ağır bir hastalık geçirdim. Çocuklarla ilgili mi? Kendinle ilgili. Sende kalp sorunu kalp sorunu var mı sende? Peki yanlış teşhis olabilir mi? Doktor sana yanlış bir şey söylemişti. Teşhis koyamadılar. Tamam, Lilith işte. Aynen Lilith işte. Teşhissiz hastalık demek. Şimdi Lilith bak şimdi şöyle çalışır 7. evde. Doktor sana teşhis koyamaz. Ya da koysa da yanlıştır. Yanlış tedavi uygular. Genellikle. 7. ev, 6. ev, 8. ev Lilith'ler hep böyle çalışır. Ben sana versiyonlarını söyleyeyim bunun bak. Şu yeni ay seni çok üzmüş. 2020 Ağustos hatırlıyor musun? Hasta mıydın buradan? Kalbin kırıldı. İşte aslan Lilith kalp de kırar. Çünkü aslan Lilith yani aslan kalple ilgilidir. Senin gururunu incitmişler. Doğru mu? Evet. Kandırılmış olabilir misin acaba? Evet. Lilith aslan 7. evde. Şimdi bak versiyonları bunlar. Yani bak burada dikkatli ol. Tamam mı? Hani bu bir tetiklendi mi tak. İstediğin kadar akıllı ol. Yani istediğin kadar akıllı ol seni kandırırlar. Tamam mı? Versiyonları böyle çıkmış bak. Lilith mesela borsa demek. Dikkat borsaya dikkat. Mesela Lilith aslan. Şimdi bunun versiyonlarına bakacaksın. Haritanızda natal harita mimdir. Tamam mı? Yani natal haritada bir şey var. Şimdi bu nasıl çalışmış? Daha önce nasıl çalışmış? Yeni ay dolunaylara bakın önce. Tutulmalara bakın. Nasıl çalışmış? Zaten o sana versiyon veriyor. Yani aklın başlıyor. Ha diyorsun lan bu seferkinde de böyle bir şey olabilir. Yani ana formatı anlayın. Format hep aynıdır. Ama versiyonları farklıdır. Yani bu bir kere 7. evden gelecek. Karşından yani. Yani karşıdaki kişiden gelecek. Sana bir atak var. Bir karanlık demek yani. Tespit edilemeyen şeyler. 7. ev doktor demek, avukat demek, müşteri demek, ortak demek, eş demek, koca demek. Şimdi aslan olduğu için çocuk da demek aynı zamanda. Şimdi yani çocuğunla ilgili de bir sorun çıkartabilir. Şimdi gelelim mesela versiyonlarına bakalım mesela. Başka versiyonlarına bakalım mesela. Mesela oradan daha ben böyle bir sert bir etki getireyim. 2019 Ağustos'a gelelim. Gel şimdi. 2019 Ağustos. Bu sefer dolunay var. Hatırlıyor musun 2019 Ağustos'u? Evet, genellikle hep yaş gününde oluyor. Çünkü güneşin hemen yanında olduğu için bu önce seni buradan bir probleme veriyor. Sonra da mutlu yıllar sana. Sen her yıl yaş gününden birkaç gün önce bir sorun yaşarsın. Sonra da mutlu yıllar senin önüne pasta koyarlar. Yani tabii progres haritada Ay Plüto karesi varken ağlatırlar, onu söyleyeyim. Ona dikkat et. Çünkü Ağustos'ta gideceksin gene. Yani bence sen Kasım'da git. Ama Ağustos'ta gideceksen de şayet dikkatli ol. Asla pes etmez astroloji. Hani kader senin seçimlerinle ilgili olduğu için sen şimdi gitmedin yurt dışına. Tamam, diğer versiyon başlayacak. Anladın? Versiyonları var. Asla erteleyemezsin. Sadece sana en uygun olan, işte biz buna kaderde manipülasyon diyoruz ya. Benim sana tavsiyem o ara senin canını sıkacak olan birini bul. Bilinçli bir şekilde senin canını sıkmasını sağla. Bir şekilde paldır küldür bir kavga, olayı ayarla, tiyatroyu çevir. Oh de, tamam rahatladın, bitti de. En azından bu şekilde yapman daha olumlu. Yani o zaman çünkü geriye kalıyor çocukla eşin kalıyor, anladın? Yani yani canını sıkacak birini bul. Yani burada bak, emin ol zorlanmayacaksın bulmakta. Yani o an senin canını sıkacak birini bulmakta zorlanmayacaksın. Yani biri illa gelecek, anladın? Çünkü sen o anda o etkiyle, enerjiyle donatıldığın için, yurt dışına gitmediğin için diğer olasılıklar çalışacak. Ya karşına biri gelecek seni üzecek, ya eşin ya çocukların yani. Ya da borsa. Ya da gir o anda kripto paraya 1000 lira yatır, kaybet. Kaybet 1000 liradan ol ama en azından de ki tamam ulan çok üzüldüm 1000 liram gitti falan. Ulan 1000 lira ne ki, en azından sağlığın yerinde, canında kimse sıkmamış yani. Yani o yüzden burada yani demek istediğim, bu enerjiyi patlatmalısın. Yani evini su basacaksa bir sürahi suyu al, halının üstüne dök. Aksi halde evini su basar. Nereden basacağını da bilemezsin. Ayvayı yersin. Bu işte enerji yönetmektir. Yani işte kader, hani kaderi yönetebilirsin ama bilinçli bir şekilde yönetebilirsin. Yani o enerji patlayacağım diyorsa patlayacak. Orada bu Lilith var, Mars var. Bu patlayacak ya, engelleyemezsin. Ama kendi sahana taşıyabilirsin. Yani bu
rakip sahada futbol maçı oynamakla kendi sahanda futbol maçı oynamak kadar arada fark var. Yani bilirsen yönetirsin. Peki maksat burada budur. Yani kaderi engelleyemezsin. Sadece istediğin alana çekersin. Yani istediğin tarafa doğru çekersin. Dersin ki tamam zaten bu olacaktı. Ben böyle olmasını sağlıyorum. Oh rahatladım. Yani tamam problem yok yani. Yani öbürkü olması şeklini engelledin ama. Çünkü burada bir olasılık var ve Pluto karen var. Unutma. Diğer derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi geceler arkadaşlar. Hayırlı geceler. Görüşmek üzere.